Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya melihat burung dara saya, guys. Anaknya ada dua, nomor 4, guys. Nomor 3 masih bertelur. Nomor 8 sudah besar anaknya, guys. Nomor 7 sudah besar anaknya, guys. Ini masih tidak ada apa-apanya. Burung dara yang nomor 2 ini, guys. Itu. Lalu yang nomor 7 ini, guys. Ini, guys. Lalu nomor 3 itu. 3 dan selanjutnya. Ini makan apa, guys? Burung dara kok makan kangkung. Ini yang punya anak 2, masih kecil-kecil. Yang nomor 4. Ya udah, guys. Makasih, guys. Jangan lupa subscribe ya, guys.